Friends, education is a weapon which you can use to change the world. The best education land de layi thanu best school bhi choose karna payega. So is cheez nu leke main thanu Sunam the best school di sair karwan lagi ha ji. Best school de vich leke javangi te thanu dikhavangi kede facility school provide karwa reha. That is Acadia World School. Naam ta sunya hoyega jo ki Jakhepal bypass Sunam vikhe hai. Aao andar chalde ha te itthe di facilities te maar de ik nazar te best education system nu vi dekhde ha. So when school there was CCTV cameras laga ke thade bacche nu safe and secure kita janda hai, but here tusi dekhte ho first step te hi thade bacche di jehdi ki entry hundi hai, parents di entry ya koi bhi stranger thade school de vich nahi ja sakda jab tak us di entry register te pave na. So main register te entry kar ditti hai te main ja rahi hai Acadia World School de vich. ਇੱਕ ਚੰਗਾ ਐਟਮੋਸਫੇਅਰ, ਇੱਕ ਚੰਗਾ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਸਪੋਰਟਸ ਗਰਾਊਂਡ ਦੀ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਜੋ ਕਿ ਸਿਰਫ ਸੁਨਾਮ ਦੇ ਹੀ ਅਕੇਡੀਆ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਵਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਸ 'ਤੇ ਵੀ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਤੁਸੀਂ ਮਾਰ ਲਓ. ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸਪੋਰਟਸ ਗਰਾਊਂਡ ਅਲੱਗ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਵਾਏ ਗਏ, ਜਦਕਿ ਵੱਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸਪੋਰਟਸ ਗਰਾਊਂਡ ਦੀ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਅਲੱਗ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਵਾਈ ਗਈ ਹੈ. ਫਾਈਵ ਟੂ ਸਿਕਸ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਆਊਟਡੋਰ ਗੇਮਸ ਲਈ ਗਰਾਊਂਡ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਵਾਏ ਗਏ ਨੇ. 200 meter ਰੇਸ ਦਾ ਗਰਾਊਂਡ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਵਾਇਆ ਗਿਆ. ਫੁੱਟਬਾਲ ਦਾ ਗਰਾਊਂਡ ਹੈ ਜੀ. ਸਕੇਟਿੰਗ ਦੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਜਗ੍ਹਾ ਬਣਾਈ ਗਈ ਹੈ ਐਂਡ ਮੇਰੇ ਬਿਲਕੁਲ ਆਪੋਜ਼ਿਟ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਬੈਡਮਿੰਟਨ, ਲੌਂਗ ਟੈਨਿਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਜਗ੍ਹਾ ਬਣਾਈ ਗਈ ਹੈ. ਬਾਸਕਿਟਬਾਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਗਰਾਊਂਡ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ. 5 to 6 ਗਰਾਊਂਡਸ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਖੇਡਣ ਲਈ ਬਣਾਏ ਗਏ ਨੇ. ਬਟ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਧਾ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਵੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਵਾਈ ਗਈ ਹੈ ਸਕੂਲ ਵੱਲੋਂ. ਨੈਸ਼ਨਲ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਕੋਚਿਸ ਹੈ ਸਕੂਲ ਨੇ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਵਾਏ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਗੇਮ ਨੂੰ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ. ਸੋ ਫਰੈਂਡ, ਸੀਨੀਅਰ ਸੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਪਲੇਗਰਾਊਂਡ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰ ਲਈ. ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਸਕੂਲ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਫੈਸਿਲਿਟੀਜ਼ ਵੀ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਬਟ ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਪਲੇਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਵੇਂ ਇੰਜੋਏ ਕਰਦੇ ਨੇ. ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮੱਚ ਮੈਮ. ਸੋ ਫਰੈਂਡਸ, ਰਿਸੈਪਸ਼ਨ 'ਤੇ ਪੁੱਛ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ ਜੀ ਮੈਂ ਅਕੀਰੀਆ ਵਰਡ ਸਕੂਲ ਦੀ. ਰਿਸੈਪਸ਼ਨ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਫੀਸ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਸਟੂਡੈਂਟ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਜਾਂ ਸਕੂਲ ਦੇ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਜਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਬੈਨੀਫਿਟਸ ਬਾਰੇ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ. ਬਟ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਜਾਂ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਨਾਲ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਬਿਲਕੁਲ ਬੈਕ 'ਤੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਦੋਨੋਂ ਆਫਿਸਰਸ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਵਾਏ ਗਏ ਨੇ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਅਕੈਡਮਿਕ ਸੈਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬਿਲਕੁਲ ਦੂਰ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਡਿਸਟਰਬੈਂਸ ਨਾ ਹੋਵੇ. ਔਰ ਮੇਰੇ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈ ਜੀ ਅਕੈਡਮਿਕ ਸੈਕਸ਼ਨ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਜਾ ਰਹੀ ਹਾਂ. ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ. ਨਰਸਰੀ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ ਜਿੱਥੇ ਆਡੀਓ ਵੀਡੀਓ ਕਲਾਸ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਵਾਈ ਗਈ ਹੈ. ਬਿਲੀਵ ਕਰਦਾ ਜੀ ਅਕੇਡੀਆ ਵਰਡ ਸਕੂਲ ਕਿ ਬੱਚੇ ਜੋ ਇਸ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਦੇ ਨੇ ਉਹੀ ਸਿੱਖਦੇ ਨੇ. ਸੋ ਟੂ ਹੈਲਪਰਸ, ਟੂ ਟੀਚਰਸ ਕਲਾਸਰੂਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ, ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਵਾਏ ਗਏ ਨੇ. ਅਸੀਂ ਵੀ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਮੈਮ ਅੱਜ ਕੀ ਸਿਖਾ ਰਹੇ ਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ. ਕੀ ਕਰਾਂ
मैं थोड़ा अकेडिया स्कूल की वन बाय वन हर एक फैसिलिटी हर एक बेनीफिट दस रही हाँ जी। लैब्स में आ गई हैं, लैब्स में लैके बहुत सारे फैसिलिटीज इन्होंने प्रोवाइड करवाई ने, साइंस लैब, मैथ लैब, इंग्लिश लैब, कंप्यूटर लैब, इवन की लाइब्रेरी तक की फैसिलिटी इन्होंने कोल है। सो मैं लगता है अकेडिया स्कूल है जो कि सुनाम द बेस्ट स्कूल जिसनों मैं कह सकती हूँ बिकॉज हर एक फैसिलिटी इन्होंने स्टूडेंट्स को प्रोवाइड करवाई है। सो इतने थोड़े हेल्थ को भी लैके अकेडिया स्कूल बहुत ज़्यादा केयरिंग है, जिवें थोड़ा परिवार थोड़ी सहायता करता, थोड़ी हेल्प करता जो तुसी बीमार होने हो, अकेडिया स्कूल भी उसे तरह करता जो स्कूल दे विच एक बच्चा बीमार हो जाता है। सो इतने वेल क्वालिफाइड नर्सिस भी प्रोवाइड करवाए गए हैं बच्चों के लिए। I am Arunjot Kaur from class 8. I joined the school this year only. The best part of the school is that we have English speaking culture here. The teachers here are very helpful and clear our concepts very effectively. We are not the rote learners. Also, we participated in different kinds of activities like declamations, debates, dancing, singing, culinary skills, etc. We play so many games here like basketball, table tennis, chess, etc. I also got chance to play basketball at the district level. I am proud to be an Acadian. स्टूडेंट की एंट्री गेट से मैं खड़ी हाँ तो मैं थोड़ा खास गल दसना चाहवागी स्कूल बारे कि इतने सिक्योरिटी गार्ड है लेडीज़ जो कि प्रोवाइड करवाया गया बच्चों की खास सिक्योरिटी के लिए। इतने कोई भी मेल ड्राइवर या मेल अंदर नहीं आ सकता विदाउट द परमिशन ऑफ मैनेजमेंट ही। सो फाइनली हूँ मेरे नाल जुड़ चुके हैं अकेडिया वर्ड स्कूल की प्रिंसीपल रंजीत मैम जी, जिन्होंने गलबात कर लगे जी। असं तो स्कूल बारे थोड़ी जी होर नॉलेज इनहेंस करते हैं। हेलो मैम। हेलो मैम, सब तो पहला अकेडिया बड़ा डिफरेंट सा नेम है, किवें दिमाग दे विच आया? अकेडिया एक्चुअली इट वॉज द नेम ऑफ अ कॉलोनी इन नॉर्थ अमेरिका, नाउ द प्लेस इज कॉल्ड नोवा स्कोटिया एंड देयर इट वॉज नोन फॉर इट इट वॉज एन आइडियल प्लेस फॉर लिविंग बिकॉज इट वॉज नोन फॉर इट्स पिक्चरिस्क ब्यूटी। So this way we have an ideal place for learning, Acadia World School, an ideal place of learning. Ji ma'am, so many benefits that you are giving to the student now, but parents ke liye question hai ki parents agar acche future de liye bacche de liye Acadia World School nu choose karan te ki reason daunge ma'am? So the reason is that in our school we are providing various kinds of activities besides the academics. Academics are also done in a very good way and various kinds of activities are provided, side by side competitions are health for various kinds of activities. We cover all the things, whether it is elocutions, music, dance, art, and everything. Okay, ma'am. And sports also. जी बिल्कुल सही। तुसी बहुत सारे competitions की गल भी की थी। कोई इस तरह की achievement जो तुम्हारे school ने दो सालों के विच की थी होगे, and you want to share with us? Yes, दो सालों के विच we have our students, those who have gone for the national level championship. One girl, Simranjeet Kaur from class 8, she went for baseball championship in Telangana, which held in the month of March. And besides this, we have state level competitions also. Students went for the, in state level competitions, they went for wushu as well as the basketball. And they have earned medals over there. That was a good achievement for it. And besides this, we also have the students, our choir, it went for the singing competition, inter-school singing competition. And from there,
the students bagged first position in the Sanskrit group singing competition. ਜੀ ਮੈਮ, ਇਹਨੇ ਸਾਰੇ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਇਨਾਮ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਹੋਣਾ, 2 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਕੂਲ ਨੇ ਆਪਣੇ ਨਾਮ 'ਤੇ ਲਿਖਵਾਏ ਨੇ. ਮੈਮ, ਫਿਊਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਸਕੂਲ ਕੀ ਪਲਾਨ ਕਰ ਰਿਹਾ? ਕੁਝ ਹੋਰ ਅਚੀਵਮੈਂਟਸ ਕਰੇਗਾ ਜਾਂ ਕੁਝ ਹੋਰ ਨਵਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਹੋ ਸਟੂਡੈਂਟਸ? ਯੈਸ, ਵੀ ਆਰ ਪਲੈਨਿੰਗ ਦੈਟ ਇਨ ਫਿਊਚਰ ਵੀ ਵਿਲ ਬੀ ਹੈਵਿੰਗ ਦ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਰੇਂਜ ਐਜ਼ ਵੈਲ ਐਜ਼ ਦ ਸਵਿਮਿੰਗ ਪੂਲ ਫੋਰ ਦ ਸਟੂਡੈਂਟਸ. ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮੱਚ ਮੈਮ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਕੇ, ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਨੌਲੇਜ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਸਕੂਲ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹੋਰ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਨਹੈਂਸ ਹੋਈ ਹੈ. ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਸਕੂਲ ਬਾਰੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਦਿਖ ਰਹੇ ਨੰਬਰ ਰਾਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ. ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਸੈਰ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਦਾ ਬੈਸਟ 2019 ਦਾ ਬੈਸਟ ਸਕੂਲ ਅਵਾਰਡ ਜਾ ਰਿਹਾ ਅਕੇਡੀਆ ਵਰਡ ਸਕੂਲ ਨੂੰ. ਔਰ ਰੀਜ਼ਨ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਚੰਗੀਆਂ ਫੈਸਿਲਿਟੀਜ਼ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਸਕੂਲ ਤੁਹਾਡੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ, ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ.